¿Cómo están los parientes? Hoy día nos vamos con esta pulpita pierna, champiñones y camarones, pero a la planchita. Esto lo vamos a hacer para compartir los días de frío con nuestros amigos. Oye, ¿qué te pareció la parrilla de los amigos de Brangu? Espectacular. Oye, salteamos un poquito nuestra pulpa pierna para luego entrarle una cerveza. Champiñones, y aquí las verduras te las dejo a tu gusto, pero que le dan un sabor único, se lo dan, muchachos. Es increíble cocinar con hartas verduras para luego, mira ese manjar. Pero nos falta algo, los camarones no te pueden faltar en esta preparación. Nos va a dar un sabor único, como así lo da sabor y sal. Luego las tortillas con un quesito, esto también, como se lo he dicho en todos los videos, es todo a tu gusto. El limón sí no te puede faltar en los camarones. Sacamos nuestras tortillas con queso derretido. Oye, están súper crujientes, sí, y te vas a dar cuenta ahora en el video. Armas tu tortilla a tu pinta porque es para compartir, como te lo dije. ¿Y qué querís que te diga? Me pasé otra vez. ¡Saludos!